Changsata ia angni YouTube channel-ona rimchaksotaia, dakemingna sakantikon, sakantinan angni namaskaniko on·atna gita kusi ong·bea, dakemin na·song niangenga BJ Official TV channel-ko. Nang·ni namgipa gunrang, nang·ni namgipa gunrangko na·a an·tangari uina gita man·jawa. Nang·ni namgipa gunrangko nang·ni noksul, nang·ni ripengrang, nang·ni namgipa gunrangko uigen. So ripengrang, na·a namgipa ong·naba donga, an·tangko name niknaba donga, aro na·a an·tangko change niknaba donga. Indiba nang·ni changani aro nang·ni sapani, nang·ni uia ma·siani, nang·ni knowledge-ko sakgipinrangsa uia. Nang·ni talent-rangko sakgipinrang uia. Na·a an·tangari uina gita man·ja. Ka·sara angni jonggipa nogiparang, pilak ripengrang, na·a saksa an·tangko mingsingatna gita am·enggen, mangsongnaba donga. Indiba na·a an·tangari mingsingatna gita man·jawa. Nang·ni namgipa gunrangko, nang·ni namgipa gunrangko WhatsApp status-rango, Facebook-rango, nang·ni namgipa gunrangko, nang·ni kamrangko manderang nikgen aro ja·rikgen. Nang·ni namgijagipa bewalrangko WhatsApp status-rango, Facebook page-rango, nang·ni namgijagipa gunrangkonoba mesokgen. Nama aro namgijagipa manderangni gunrangko Facebook, WhatsApp-rango uina gita man·a. Nang·ni namgijagipa gunrang Facebook page-rango, WhatsApp status-rango nambar donggenchim ong·ode niksona gita man·a. Namgijagipa manderangde status-rango namgija skanirangko, namgija kattarangko agangen. Mane sakantini gun cholon bewalrangko status-rangchi uina gita man·a. Janggi tanganirango, nang·ni janggi tanganio, nang·ni gunrangko manderang pilingka, manderangna, manderang minggolpuanirango uina gita man·a. Noksulrang nang·ni gunrangko uina gita man·a, nang·ni feeling-rangko. Uni gimin ripengrang, na·a namgipa, mande skana ka·sagipa, nang·o cholon namgipa bewalrang, nang·o uia ma·sianirang dongode, dongna sikenga ong·ode, skanggipa priority-de chadambeo, chadambe mitingon skanggipa nang·an gimik dakgipakon uie ra·chengna gita nanggen. Nang·ni na·a gimik dakon uichengna gita nanggen, ja·rikna nanggen. Nang·ni namgipa gunrangko mikkangchi mai ong·gen, chononin uia. Namgipa nokdango pagipa ma·gipa dal·atgenchim ong·ode, dal·ahaoba nang·ni kam cholon bewalrang dal·roroon gisiko mande skana ka·saani, Isolna kenani nang·o pangnan dongrorobaa. Ka·sara angni ripengrang, jonggipa nogiparang, na·a chadambesa ong·engnaba donga. Mamingkon angade tangpaja ine uina chanchinaba donga. Indiba nang·naba Isol maiba dakgipa gunrangkode donmanahane, na·a uko uina gita nanggen. Maiba dakgipakode nang·na donmanaha. Namani giminsane, namgijani giminde ong·ja. Namako dakchina gitan Isol Jihobade nang·ko ong·ataha. Na·a ka·donggija ong·naba donga, mande skarangni chonnikako, onnikako man·naba donga, nang·ko agannaba donga. Indiba na·a ia agananirangko, ango maiba dakgipa gunrang donga. Isol uia, Isolna agangen, agangen, Jisuna angni dukrangko. Na·a iako Jisuna aganna gita nanggen, Jisu ming golpona gita nanggen. Ka·sara angni jonggipa nogiparang, nang·ni kakketgipa, nang·ni namgipa bewalrangko na·ara mai dakgipako, mai dakgipao na·a donna gita sikenga? Skanggipa nang·ni ka·tongo Jisu Kristoko priority dongenchimode, na·a namgipa bewal, dal·dalgipa officer-rang, ba maiba dakgipa gadangrangonaba sokgen. Isol nang·ko ra·dogen. Isol nang·ko ra·do chong·motgen. Aro nang·o jotton ka·ani gisik ripengrangba dongna gita nanggen. Unigimin na·simang sakantikon mitela. Anga maming video-rang dongja, unigimin na·simangni bon·e niahanina sakantikon mitela. Aro nang·ni namgipa gunrangko na·a manderangna nang·ni gunrangko name mesokgipa, janggi tanggipa ong·bo. Pilakkon mitela nisoanina.